Pending khe thema thaha. Hingke actual abo kono Upper Dasda para bru no Motha dol no, CPM dol no, IPFT dol joto para bru no ang chai saha, nang joto wngkha kaham bai khe pa ringthung laiye abo kam no nailai di, tanglai di, keha bo jahate Motha pho wngtho, IPFT wngtho, BJP pho wngtho, CPM pho wngtho, pa o khusi khe tang sili paiye, pa abo kabo tang sili painai, chwngbo ba thango ba kheno nailai paidi, abo kam ba bwsa anjora o wng tongha. Aboro actual output o phaimo khe aro kam se tang se ta yakho. Mutei se. Aro para committee rok thanglaini, aboro nai ba, abo je jaga o, 671 Mendis, 83 ni kam phai tongo, bagra ni mung khe Asar Chandra Reang. Bini jaga o thanglaini, aro kam se mutei se ta yakho. Aboni bisingo chairman Brindaboti ni phayung Monmon khe already 240 Mendis chwng kam tang paimo. Tre baki se tanai. Biye salai thio. Bo ba, para mano naiba, kam se ta ekholi, brekhe 240 Mendis kam paipi thang. Abono kok buino ma salaio, ta bole thanai CPM sok dike sang sang khe ma tangya, sang sang khe soye ma chaya, ba chwng kam ma chaya ma nungya ba la khe se menai, abo ba ye ba la khe se ma tangnai, bo nwng 240 Mendis kam ta himole chwng mani maya. Abo kono Tripura Motha torof hoite, para hoiteo bono ma sao. Bo kok samo ba, nang joto YouTube ba WhatsApp nai tongnai rok, nang bichar khe nai di. Bo Mendis, 671 Mendis to, tangyamani 240 Mendis chai mani hamphi, na 671 Mendis no joto ma chaya ma nungya. Bala khe tangye, je tangmani naijok maimo de, abo de kaham phi. Nang joto takhuk bukhuk jati, joto bru nang se bichar khe. Tre the kau ma saklai phio, Tripura Motha Party, desoni bandrao, jatini bandrao, rajani je chwngbo kokma, bini mangno kokno chwng tang tongo, tangsa phaio, thwiya wngpa tangnai. Chwng keha Bharatni Ganatantro ain onusare o je kunu bru, je kunu party, tre keha party o ha khe thangmaio. CPM ni, IPFT ni dol ba Motha o bo thangmaio, IPFT o bo thangmaio, BJP o bo thangmaio. Are pho Motha dol kuno din kokphi saya, kuno din jati hamya wngtho abono naiya. Chwng tini porjonto Uttor Twisama ADC village o chwng maha bo kam khejamaya kho, raiphorai samaya kho. Boni bisingo bigoto CPM sauni pending kam chini thio koyekta tongo. Tao bortomano kha kaham bai khe konpoiste tor brang khusi khe kono bada bigno kwrwi khe Tipra Motha, IPFT, BJP kaham khe samung tanglai tongo. Abo khe ward number 4. Chwng Motha kuno dino BJP no phano slaiya, IPFT no phano slaiya. Chwng le jati hanma, jati thanma, akhe joto kok bo akhe thaha khe cholenma, abono se chwng le naio. Kintu ward number 2, Upper Dasda o aro pho keha 83 kam pending tongma tongo bigoto CPM sakni. Abo kamno sunglai khe, nailai khe, silaiha, GRS rok saha, kam moha pending tongo. Mendis lepsa, hwnkhe 671 Mendis hiye sao. Khe abole ang ekjon chairman hisabo GRS no sungha, abole brekhe brekhe wngha, brekhe brekhe bai pending wngphi thang. Hwnkhe aboro kam wngha. Abo se jang panchayat ni ba ADC village ni miyad paithang baiya abo kamno pending khe khema thangha. Hwnkhe actual abo kono Upper Dasda para bwrwno Motha dolno, CPM dolno, IPFT dol joto para bwrwno ang chai saha, nang joto wngkha kaham bai khe pa ringthung laiye abo kamno nailai di, tanglai di. Keha bo jahate Motha pho wngthok, IPFT wngthok, BJP pho wngthok, CPM pho wngthok, pa o khusi khe tangsili paiye, pa abo kamo tangsili painai, chwngbo ba thango ba kheno nailai paidi, abo kam ba bwsa anjora o wng tongha. Aboro actual output o phaimo khe aro kam se tang se ta yakho. Mutei se. Aro para committee rok thangnaini aboro nai ba abo je jaga o, 671 Mendis 83 ni kam phai tongo, bagra ni mung khe Asar Chandra Reang. Bini jaga o thangnaini aro kam se mutei se ta yakho. Aboni bisingo chairman Brindaboti ni phayung mon mon khe already 240 Mendis chwng kam tang paimo. Tre baki se tanai. Biye salai thio bo ba para mano naiba. Kam se ta yakholi, brekhe 240 Mendis kam paipi thang. Abono kok buino ma salaio. Tabole thanai CPM sok dike sang sang khe ma tangya, sang sang khe soye ma chaya, ba chole kam ma chaya ma nungya ba la khe se menai, abo ba ye ba la khe se ma tangnai, bo nwng 240 Mendis kam ta himole chwng mani maya. Abo kono Tripura Motha torof hoite, para hoiteo bono ma sao. Bo kok samo ba, nang joto YouTube ba WhatsApp nai tongnai rok, nang bichar khe nai di. Bo Mendis, 671 Mendis to, tangyamani 240 Mendis, chai mane hamphi, na 671 Mendis no joto ma chaya ma nungya. Bala khe tangye, je tangmani naijok maimo de, abo de kaham phi. Nang joto takhuk bukhuk jati, joto bru nang se bichar khe nai sti. Abo bini uttor khe bono wngkha kok phirokmung. Jotono khakchangha, aini khakchangma rio, borono aini kok phirokmung pho pairiha, tongkha. Ma sapaio, abo press meet khemo, kuno sotyo gotona ya, chini Tripura Mothani dol ya. Abole IPFT rok brang kauphi chwngno Motharokno bibranto khema hiye sorojontro khe brang press meet khense. Jotono bo kok ang makchaio.